an luan a bhí ann. Ar a láthúir tar éis sin é, rinne an príomhide fógra ar an gléas idir chumarsáide. Dógair sí go mbeadh seachtain na sláinte ar siúl sa scoil an teachtain sin. D'eagraigh na dáiltaí a lán imeachtaí i rith na seachtaine. D'imir na múinteoirí agus dáiltaí cluiche sacair ag am loin. Bhí an bua ag na dáiltaí agus bhí áthas an domhain orthu. Tar éis scoile agraíodh rangana aclaíochta sa halla sport. D'oscail na dáiltaí san idir bhliain siopa bia sláintiúil ag am loin. Dhíl siad uile, iógurt agus ceaparaí ar a rán domhain lámhéanta. Cheap na dáiltaí idir bhliana go raibh an nemorcha mar bhia á ithe ag daoine óga an lae aniu. Is léir gur aontaigh na mic léinn leo, mar bhí slú mór ag lorg an bhia sláintiúil. Chlach dáiltaí na scoile páirt is siúlóid oirithe ar an deirdín. Bhí aimsir álain acu ar lá na siúlóide. Bhalaigh siad a lán airgid ar son freilamh nua sport. Láir an príomhide leis na dáiltaí ag na tionáil léithiúil. Dúirt sí leo go mbíonn fadhb na sláinte ag a lán daoine óga. Bhol sí dóibh labhairt le dochtúir nó traenálaí, má tá siad buartha faoin na sláinte féin. Ag deireann na seachtaine, láir an príomhide le pobal na scoile. Dúirt sí go raibh sí fíorbhuíoch as a gcuid oibre i rith na seachtaine. Cheap sí go raibh seachtain den scoth acu.